togo chinga waisia. Ntombi ya monenyo roro. Na kiaba getutu ba mintombi ya mole. Nonye turasama be God is good and all the time. Litangani nkuru pole sana as a family yendugu yane Abraham Osero Digegu. Ntebe pole sana as a the family, the wife Paris, and today I've learned of this wonderful lady who is part of this family. Naende ntebe mugaka ise our brother Rigegu pole sana numongina na chaga tukabwaterana tukanyara gokoraki kwagachire ndugu yaito enyomba egetonda atakentebe abamura bari muri rugurari gaki toire ngora ntubwata abageniga barure far and wide bachire kurera omumuro oyo minto igo totegerere tusikane ntebe na ase family ya abana aba endugu yane atigire a Bible verse nere ya Psalms chapter 68 verse 5 and 6 ebukwige goteba Nyasaye nere ise chintakana na nere umugaka bwaba buraka igo kuenira roho Mwenyezi Mungu ataendelea kuwafariji. Jambo la pili ni maete naende kenyoroga mubwate naende amangana bunaya Daniel Musiara ni maete mwa Musiara gali ntubwata matanga naende togoteba pole sana. We will support you. Endugu yane Abraham na abwata abasani abange nero ntomete kerana chieta America agante igendoriki montogete na montogete abanta bakambwatesi baganchangira bakangacha kobo mochumbe chibese bangete na chinare kominyokera Charles riri kwangre kongechi amaguta bare bare kongechi posta na kiagerete ngacha koiro bogambi obo naende igabwata abasani abange ekero baamwete go join UDA ninche narenge obisi ya William Ruto nkabakarabisha gari Karen ebicheri morochere gari bakire na Ruto litukeri no tuarenge nere and we've been talking again and again and even when my brother Charles atebekera togo kwana nkongare na nyara gokwana no murugioe igo poleni sana again tokende ntebi abantu ba diaspora mbiya mono for the support you've given this family and continue supporting this family. Abana abati garana bake, you are generous people. Let us continue supporting this family. Omweshimiwa omo senator oito otenenete akagwa okoruko mingo magara omusani bwo muroyo nere nabata getegoika igante bindete pole yae abene omogeni onde naende ontoma gochaga akorukuna Joshua Makori Nyarenchi nere nyigwete nabwata obote bwekerogeke eke bazenge tagete Dr. Arege atagete atandi na engineer ga bono nere no arabwo na ntoma gento geke gocha se a family initially chokwagacha na enderero na ntoma nkoruande ntebe iga enduwe yaito bunecha tateba igari gotwakera twensi auto advice ya siasa ogotebi iga wachire bobe tachagochia nonye ninche iga ntebeti nonye kore UDA ore ime ya Ruto kerogo kia kitutu sauto koira kore UDA agante inganye ngichodi embo bankorerete na kiagerete ngakoraki nkaire kerogo igo no muntu otuanchete twensi whether you are in ODM or in UDA inu bunabagetutu baminto
ekero mwatwakirite kura mugatutuma gochi Nairobi mwatutumete tochikoba mentere bango mwatutumerete tochikoba mentere bango na kiekio nacheire rero mbatebie ninche narenga obisi ya William Ruto tugatara tukabatebi nkoba rustore bottom tubarentarari murocha mangana ina abete inche ngatenena ngakana ngateba Ruto rasimaruo 2027 na abere kingo tuora paka basae bagacha goteba yaya omonto oyo tonyarire tigaru ororo on 25th of June abasae ba Kenya bakarente revolution revolution yinero yatokonyire yarentiro ogonchoreria paka barusiri mpaka machogu otochaete batorente iromo murogo chagotokorere gasi okurukumigosi ogamba tari boigo egento kende abantu ba UDA ntobasigete lakini 2027 na intwe togoteba iga kurugusiga atiga tobe patia yemo tobe ime Azimio amangana UDA totindeke tari boigo amangana UDA twakorire gusiga my brother Charles Matoke na monya kuogabwa basubati aba babere batatu nimba maete inu n'abantu abakena nenda ase gutuma abantu gaba bafinyira kitigatige abasubati ae pretty irangora ta kontuorira irangora igwa tari boigo UDA tokora netinero UDA situnazika na korere gabwo tigandu na inchero ngoli ane igombwate ga erongoli totegerana naende tenti ekera bagambi bagokwana ekere donya gocha gokwana ekere seneta gocha gokwana moko nyagukuoga especially the nominated MCAs na Pretty Kirera you like heckling a lot esike tigankorere gabo nimbwate erongoli anega na inche nato mwana mweshimiwa Joshua Nyarenchi ontomanero ngoli ya 10,000 shillings tante beti buna nkonyebekaga 10,000. Number 2 omweshimiwa Mingo Magara nere nantomanero ngoli ya 5,000 that is 15,000 na inche korenta ndero ngoli yane ya 10,000 shillings naende na ruete liri 20 tigankorere gabwo lakini naende mbawoni gaba abasubati aba UDA mwanje tekonya gutuora mwesike $10,000 chia Nyarenchi 10,000 chia ne na 5,000 chia Magara tigabono ndangerie my sister Doris Donya Aburi, you have been doing a kora irangora tegerera kidogo ntara kwana umweshimiwa Doris atara kwana asenge ncho igonta etemoe chibese chubwate ne chinyinge mutako irangora chibese musubati oita torente ira chitokonye gaki kora irangora aya irangora onye orame gaki tumwabere tigara kwana ndaitente beiga omugavana oito Simba Arati na atuma omurugio egochaga mumaete buna atubwatesia naende nantebiga nyakara mugukura matanga ochoge ndobisi yae munabwata mangana mange tari kunyara goika elinda nyare go kwage ntogeke orentere lirimware go kwana igoro y'umongina oche oirero mongina nyagitari gavana takore tibia na bali mogotie momo gavana oito omugavana asikwe akore gasi yaye kagokora 2032 inu abagetutu mutaitoira nie keroge kimata abagetutu monyi gwete
mutagetwiranie kerogo ki obogavana bogetutu mbia mono sana tigang'e musubati ominto donya atebe 1 or 2 words naye nabwa gaki tindi gwanchera mheshimiwa donya akwane mutarakira tindi gwanchera mheshimiwa donya akwane batarakira. Aya, karibu sana dada yetu. Otango ne nyororo chikubakiri ekiagera nabaye abantu baminto mbia mole Abraham Osero konye no agokora ofisi yane nekerogo so ofisi ende yonsi nkoli kole next of kin na Abraham next of kin next of kin nabegete details chia Peris Nyabate Momanyi na kisheria ekero omonto abekire buna next of kin nero koira libagali yaye igo nere ngochikoa libagali yaye obisi bono igo efamily mwabori omonto gochakorageri omogaka omong'inoye oli aligete buna next of kin nere nkoa libagali yaye obisi Peris Nyabate Momanyi. Alafu nimbwate staff ofisi ekoro ku DCM n'abasani abange igo barocho omong'ina buna arwarete nabo bamentire chibese chiechire 30,000 mo omong'ina mama mwabo Abraham 30,000 bono otange mwante bimba mente chiri mwamentu aya onye mwa guteni mba mente 20 bono mumanye tugo bageini bure kabisa. Alafu tikabara akoro maite bakanire mpaka barende marogo banko gubale chibese nchire chiare goche group asesene ta konyete sana aso wakanera labor gakitika to appreciate omosko badia barongo koruchinse mochiabo machoge na tometege toro kia ya 10,000 esio kenyuri agatomege toro kia ya 5,000 Irene Mayaka agatomege toro kia ya 15,000 Jerusha Momanyi korunyamira agatomege toro kia ya 10,000 Zairi Chanda korunyaribali ege toro kia ya 20,000 Anthony Kibagendi ege toro kiae ya 20,000 Jafet Nyakundi ege toro kiae kia 100,000 naende na seneta ngo somale report yae Omosko Soro ege toro kiae ya 60,000 Omoske Manduku nero toeta matofari ege toro kiae 100,000 Alafu abakoli emeremo tole na barabu ofisi baire Peris Nyabate 34,000 ekiagera ngocha bale ngo ofisi nelige guliri to bwate chi function abunda abakoli emeremo bobisiane bawo Nyabate 34,000 bono okoba na agenda ya nene no gotanga 70 enyororo bwangire gokiri abamura baye tiganda ngeri omo senator ngoje okay omo commission oitokoru Trans Nzoia okoro kuoyagi Nyandricha nero ile 5,000 abagetutu mwabere represented biya ebinto byalire biya mbuya mono mogo chakonyore nyororo mwamotebi bakungu mbali kuogereru omwano ya someta biya is a bad boy asometa bi osikaba kungu bunamosigete asante bono anchatorangeri our super senator Richard Momoima Onyonka.
mbiyamole. Na bakwaniriga mbiyamole. Ntoliko genda ande, aiga nyumba ande. Ngokwana ande. Tiriko genda ande. Ntoliko genda ande. Mbiyamano. Mbiyamano. Irasiri nimbwata mangana abere ngokwana. Nabo baigetiga nabo bakora ebintu iga. Bono. Lakini 2027 ngochiri. Toche na makondo ga. Bono. Yes. Ati? I will. Mbiyamano ngokwana tule. Wono onare wateba iga. No. Chokora. Wacha hiyo. Na omwacha mukabachora bariga. Bakanya koketone mesa igores bakoja. It's pathetic. Now, igerega. Bali morali sikogocha tukwane matebi nginacha kokoraga. Sikogocha motuga iga inchumba tebi aberega. Mbiyamano. Thank you. We will. Aye. Omumurolia. Matebi agende. Abena bali barali rogoro. Mbiyamano. Inchego nacha. Esenge inchu mwana oyo. Mumanyete historia ane. Nere. Abeire gesabona nabeto mubunge. Ekara nachita manyansi. Osero oyo mwabo. Ilona mumanyete ekara butingo kamate bacha ko campaign y'umuganda. Bari kuruga no kugoro. Omwana oyo mukere ko Somali so gachanga mumanya. Ekara agenda secondary nanse kumukibasa. Tukakora nkanya komoencourage gakoro biya. Ekere twakora chikule chiaera. Ngai nyimugete nkaomera no mwana oyo agachaka mboli nkamotebie senate tibwati kende ndakwa ebunegas. Nkaboli maswati uminto donya. Kamuboli omongina. Ngaki oroche tokokora. Bagantebia omongino yakanga omwana gete agantebia ndangeli omwana oyache. That is how omwana oyo actually ndonya omorigite. Okay. Nakinga chirete donya kero twagambere nere gento nabagokora. Amona omwana ordinary okwana masi kurwa lima ate nyakoe nere ngaboli donya ngabotebia bana nabake mbara niba bakunyara gosaka siasa lakini ngokwana bali nabantu moire akaliga no mwana oyo nyakoe gali mate ali asakoro kwa
kioge bono egento kiandete number 1 omweshimiwa eno Japhet nantumira chibesa gochia simu yane najire treasurer chishiringi chiri 10 igantebia natuma chibesa gochia ase omochie oteba chiri 5 chigende ase omorugi omotang'ani naende 5 chigende ase omorugi onde inche omonyene naretire ngori yane nkoyerunde egento nare goteba omong'ina ebinto biri inche nagachete oche birasibiria pake polytechnic nero inche nagachete abantu aba baba tigangotebi abekere bakobwatire iga togosuka so ayerema gose bono ebi twakorete tukarwokare ntwarweto so chibese echi omomuro oya mine chiane nareta onare goteba iga moimoki chibese I need somebody who can I trust with the family ng'enya karare just come baba chianjua tinta dibajugo itanya karanga na kwa dijibezo kachukoli mwao baba ejine isiringi chiru 10 omong'ina oli orwarete liamono ese omuswati oli oyomo 5 baba njua chibese jine ichiao mbiamono baba mbiamono you took care of my brother madam oli onde 2 3 4 5 mbiamono then chibese somugaka omugaka ngayale omugaka iso sero ntagete sokoro na yejune chiao siringi chiru 10 mbiamono bas number 1 ninche mbaretere chi lightning arrester natebiwa number 2 ninche ngiche ngikaranse getie kebuna twale go ikaransa mbakere mbuyamono mwangete chikura igwana ine number 2 ntagete montegerere ninche nchobe ngora mbramu maete buna twagachobire monte binga kuniga iga kuniga alia to igwana nire otherwise mbiamono nche timbwati mang'ane gasianere Nairobi omobasia inche igonde ndete chibese chieino ese amang'ane ese estimeri etari ng'akere ese amang'ana ata iyo ng'akere igonta gete twepange kwambolire amang'ana obogabana ayenga kioroche nkorrekanande mbiamono otherwise thank you so much mbiamono
Watu wachinga waisia. Anora